Киләһе осрашыуға ҡалдырабыҙ. Йыйылышыбыҙ уңышлы үтте киләһе осрашыуға тиклем. Рәхмәт. Азамат, ваҡыты килеп етте. Гитара шылтыратырға кәрәк. Мин бөтәһен дә күрәмен, бары һин дә күрәһең. Ҡылыҡтарын түрәнең, бысраҡ түккәнен, тормош киткәнен. Иптәш, нисен һүлпәнһең? Алло, сәләм, Илдар. Сәләм, Азамат. Бөгөн сәғәт биштә йыйылабыҙ, иҫләйһеңме? Әйе, иҫләйем, мына хәҙер ҡуҙғалам. Ага, ярай. Алло. Әйе. Аңлашылды. Все, хәҙер киләм. Эй, Азамат. Нимәкәй? А, эйе, ярай, булам. Ярар, булам, хәҙер. Ләйсәнем, матурым, аппағым, йомшағым. Мына инде беҙ бер ай бергә. Мына мин һине бер ҡасан да ташламаясаҡмын. Сәләм, брат. Киләм, киләм, конечно. Киләм, киләм. Сән мин китергә инде. Хәл. Эй, килеп сыҡты. Эй, күрә нисек. Егеттәр, былай булмай. Спорт менән шөғөлләнергә кәрәк. Бер дискотекада тегене упҡайным теге сразу. Ай. Вот. Да. Опа! Беләсеңме, ничек башкирча? Була, предупреждаю. А? Эй, стоп, стоп, стоп. А, подожди, стоп. Ниндәмә әйтәм. Че, Азамат, егеттәр Һин тәүҙә сәғәткә ҡарай, уға миңә ҡарай. И әйтәһең. И әйтәһең, Азамат егеттәргә шылтырат. Вот, команда, команда говорит. Давай, поехали. Блин. Сәләм, братан. Сәләм, сәләм. Блин, конечно, киләм, братан. Хәҙер йүгерәм, ярай, брат.